Hingke tabuk ei je Gorang Rudropal, amra Bangali ni je Gorang Rudropal salbrum Tiprasa Bangladeshi, Tiprasa Barmani, Tiprasa Chinese ni hinwi sai tongnai, bini kok bai rajyoni mukhyamantri ni pherlaimung busu tongsi. Sei different kwrwi. Sei Gorang Rudropal je sao, bo tai sao le. Mukhyamantri tai sao. Abar mukhyamantri ei statement ni pore Gorang Rudropal tai se sangmani sonon tai sao je mukhyamantri, rajya mukhyamantri samani bini juktik jukto babe bo saka, thikno tongo chini Bru rok, Riyang rok Bangladeshi. Abono twi kwbangma somalochona wnglaikha. Khub shock, obak. Hani bwsa. Khoroksa ani logi, ani colleague phaiwi, MDC khoroksa phaiwi, sangbadik sonmilon khlai sao. Abo juktigoto kok. Tripura rajyoni itihas, ICA department o swijak tongo hinsao. Are, nwng BJP party khlaiwi, BJP ni MDC, MLA, montri wngkhaino je dophani kok, nijeni itihasni kok pogwi thangsinai hai de. Lojja khanani dorkar. Nini ICA department, bubagra Dhanno Manikya se okra de. Nini ICA department bo dina asai. Rajyo purno khomota mano 1972 o. Abo se nini 1972 ni pore se nini ICA department achai ble. Kintu ei je Bru rokni itihas, Bubagra Dhanno Manikya 1490 ni simi o 1520 porjonto ek nagare 30 ta bosor o Tripura rajyo no sason kayem khai phuru go. Ei je chini Riyang ni Raikwchak Raikosom senapoti ble. Abo ki itihas gok? Abar ei je khoroknwi senapoti ni netritwe Bangladesh ni Rangamati joylab khlai phaijak. Bo jukti bai no nini ICA department no swijak tongo, mukhyamantri kaham no samani sai tongba. Tar mane Tripura rajyoni Bubagra Dhanno Manikya ni itihas tatal, nwng se kocheri nai ble na? Khub, khub wansukjaknai kok takhurok bukhurok. Miya thangwi sajaokha, ei mukhyamantri tai uisa Biharo nirbachon prochar sabhao bono je borok 2018 o dirgho 11 din lama kasawi ei IPFT rok ei BJP sorkar achuk swmainai bini sorik dol. Tamo saka NLFT ebong IPFT ei jongi gosti ugrobadi sob hatiyar sorke aya hai jo. Ei IPFT khlai joto Tiprasa neta borom gwnang tamo sorgobo. NC Debbarma ki bolong borok? Sukla Charan Noatia ki bolong borok? Ani proshno tongo o jagao. Borom gwnang Sanjit Reang, MDC ani colleague, brother. Ei je IPFT dol, bolong borok, hini mani abo nini ICA department swijak tong. Rajnoitik khlai phano, bakparin khe sima tongnano sima, sima, sima. Tiprasa ni bwskango ayo mosal wngwi bwsa phaikha, phaidi, ang norokno pohor phunuknai, norokno yak toloi twinai, norok ani utung utung himdi, ang norokni sothik sogoinani jagao, kuchuk sakao, pohor jagao, sal dak dak nangmani jagao norokno tonsainani ani daityo hwnwi chwng logi sopaio. Kintu tabuk ei je Bubagrani thansa montrono khnawi baksa, he, agi chini nanu chuchu songthani o rogo lokopro thupro rogo borok golpo samani khnao ta. Ochayungni khorang, khorang mwsamani, hingke no sikal juma baklai pharo hwn. Same. Ei je Bubagrani thansani montro khnawi tabuk mane, ei bolong burasani dol, thumnairokni borirokni dol, baksa pub phaiching thango, baksa pochim phaiching thango, baksa uttoro thango, baksa dokhino thango, mane disa hara tabuk. Thaichubo gario phaitete achugwi naikha ta mobile o. Ei je bortoman rajyo sorkar jara porichalona khainairok, Borokni somalochona bong bason rok nugwi jora jora khaise gari achuk khaise ang uana khaise oborok tamo. O hachuk rogo, huk rogo chini borok rok age kaimani bwlai kwkhrang. Bwlai kwkhrang se chini. Obo kwran. Aborok de gudok swnamwi borok ta mini chawi de dera kha tamo. Amoni bagwi kok ulta bita sai to. Ini je ma jora jora. Jora jora khai abo butwi kwchak de wngkha na uaisa train ki train. Misa mukho rajyo ek Tripura shrestho Tripura swnamnai rok. Agile khogoi si phaio. Tabole train bukda ki bukda hajar hajar koti takani phaio. Abore deba horo baglai ba nunglai ba kobor chalai danna pinda kok salai tongo sisi mani. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak mapli kasai phaikha social media o mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hingke tei narwkni bwswkno puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mapli bo phaiyungno. Hingke tei narwkni bwswk tinini mapli wngkha bai se. Haino belai kheno tini salo chini sir Dhirendra Debbarma tini salo belai kheno Gwrwng Rudra Pal no twinai eba bo hai Doctor Manik Saha no twinai belai kheno khuk kengkha eba bo hai belai kheno jolijakha. Tamni ulo obo hai khe thanai salogo obo hai khe chini tei Tiprasa rokno obo hai khe belai kheno Bangladeshi hinwi khuk kengmano twinai. Belai kheno tini salo chini sir Dhirendra Debbarma aphurokno reply rikha eba bo hai belai kheno tungphlajakha. Tei amoni yagulo bo chini tei tabukni buksongno tini salo Amra Bangali eba bo hai thanai salo Gwrwng Rudra Pal chini Tiprasa rokno obo hai khe Bangladeshi hinwi samano tini bo tini salo kubui kokno sawi khna rikha. Phairwngwi tei tabukni buksong chwng bisi kok sayawi tini salo chini sir Dhirendra Debbarma thanai salo Gwrwng Rudra Pal chini Tiprasa rokno obo hai khe Bangladeshi hinwi khuk kengmano twinai tini salo chini sir Dhirendra Debbarma tamo hinwi kok phirokha eba bo bai khe jolijakha abono tini bo chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Hingke tei tabukni buksongno kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. এক নাগাড়ে 15 দিন, প্রত্যেকটা দিন press meet, press meet, press meet. Sanani muchungya borokno, tobe ani daitto, chwng Tiprasa rokni daitto, Bubagrani sengkrak rokni daitto, chwng Tiprasano kok kubui bobo ereng, bobo tatal sanani abole chini daitto tongo. Ei uddesho ma sanano. Kintu rajnoitik khlai nei, jara rajnoitik bidrok, jara neta rok, khoroksa tai khoroksani bektigoto jibon, khoroksa tai khoroksani paribarik jibono twi yasi sure kok samani abo birat oporadh, birat oporadh. Emon naki tabuk ei Jonojati Morcha rok thakimo kisa sai thangkha, ang abo tai kisa jora tali ri sawnai. Besi saka khe salsa salo bohok pungwi pungkha khe bui akhai jagwi thango. Kok bo log rigla busura to short khai mano. Kubui kok khnarino thangnai, chirigwino thangnai, andolon khlai thangnai, Bubagra netritwe abo norok uansuk. Borok tabo aborok khnawi khe hojom wngya tabo borokni. Hojom wngya. Horo thupurugo tamo tamo jani nalai saimiya. Bubagrani bumung khuisao BJP no hamjakya hingkha kai nwng ni bino MP ni karing di hinsao nini astani khomota de tong karing di ta. Karon hare Maharaj Kumari Mothani symbol amtwi bai vote bwchaya, BJP ni symbol bai se vote bwchao. Ebong kendro o nini sorkar, koto koto nini party ni neta tongo, rajyo o nini sorkar, er pore nwng hai Reboti Tripura MP ni sogok di hinwi nini JP Nadda sai sogok di thok, nini khomota tong nai gena. Khomota tong ba nwng nokhor nani. To takhuro bukhuro marok kharok bibhinno rokomi tao phaibano 5 bosor jeta 2021 chini bisi election wngya. Bosong jora twi guruttopurno chini. Uccho sikkito ek somoyer sikkok. Are nini Tipra Mothani kuni dida. Tipra Mothani kuni ni. Party no kuni ni. Bo sahos bai nwng, saboni uskani bai nwng, ei je Maharaja Pradyot Bikram Manikyani poribar, buma hoite, bupha hoite, bibi hoite, tisawi nwng kok sana nangba, bini poribar ni sotru de, Aboni nini rajnoitik. Aboni nini rajnoitik, aboni nini gonotontro, abo lojja kwrwi khlai bason rwi tongkho je, kuno na kuno party jodi Bharatni jatiyo party wngwi jodi Tiprasano Jonojati Morchano jodi jonojatino jodi sonman rwkha, ei BJP kwrwi khain chwng. Aboni nini sonman, aboni nini sonman. Nwng Reboti Tripura sonman mankhe manwi tongni te. Chwng to sonman maya. Nini ek Tripura, shrestho Tripura, abo kwrwi. Modi hai to mumkin hai, abo kwrwi. Sabka saath, sabka bikas, sabka biswas, abo kwrwi. Jodio nwng sonman manu kakai, sabka saath, sabka bikas wngmo kakai, da Reboti. O Demsora, Kochusora, Tripura rajyoni ADC je nirbachon kendro, ADC constituency, nini obhigotar tong sailiya. Ei Demsora, Kochusora nirbachito kendro duita district belong khlai. Pasta sub division, Kailasahar, Kumarghat, Kamalpur, Ambassa, Longthaibeli, pasta Bidhan Sabha abar. Chandipur, Fatikroy, Surma, Ambassa, ei 48 Koromsora. 25ta ADC village, 211ta para tongo as per Election Commissioner ni mutabek. Haidi, sapaidi, nwng phainani kiri khang kai, nini mukhyamantri rohodi. Choose khlai sadi bo ADC area berainai, bo VC berainai, bo parao thangnai, kono kirinani dorkar kwrwi. Dhiren Debbarma tongo, nono kham bai khum bai lamjagwi, khum mala riwi, nono kaisa para je para bumung sao, o parao tlang thani naphrugo, o parani jonojati rok, o parani Tiprasa rok busura twi, nini BJP rok, nini Modi sarkar, nini Doctor Manik Saha mukhyamantri Tiprasa sonman rikha nwng o dino nuknai. Nuknai. Busuk jora to bikas wngkha, nwng nuknai aphrugo. Kintu aphrugo ei je Tiprasa rok nono jephru proshno khlaio, nwng aboni joggo jobab rinani bo nwng muwa khlai phaijak je. Ani satai hwnkhe, thangaio chwng nukha, chini sara Tripura rajyo Bru rokni 33tomo chini Hojagiri panda. Tripura rajyoni emon sonmanito borok, daittoshil borok, mukhyamantri, uccho sikkito bekti, sonmanito bektino aroni narwai okra hisabe nimontron riwi tlangkha. Kaham kok. Kaham kok. Nono bo chwng tlangmani nimontron riwi tlangmani to khatungwi tlang ble. Er mane se je nwng chawi a nogo thangwi chawi je laio achuk chao a laio sutwi satai kuburi khaikhe bahai nai da. Mani mani no? Thangwi rajyoni mukhyamantri এই রিয়াংরা কোন এক সময় চট্টগ্রামে ছিল, চট্টগ্রাম থেকে এসেছিল ওনারা, বাংলাদেশি নাই। Saka. Tabuk. Belai uanamani singsa. Abono twi chwng kisa somalochona khlaikha. Bo ki kubui de sana, engra de sa, chengra de sa. Naimani bini abo chengra ya, bini kok kubui se. Hingke tabuk, ei je Gouranga Rudra Pal, amra Bangali ni je Gouranga Rudra Pal salbrum, Tiprasa Bangladeshi, Tiprasa Barmani, Tiprasa Chinese ni hinwi sai tongnai, bini kok bai rajyoni mukhyamantri ni pherlaimung busu tongsi. Sei different kwrwi. Sei Gouranga Rudra Pal je sao, bo tai sao le. Mukhyamantri tai sao. Abar mukhyamantri ei statement ni pore Gouranga Rudra Pal tai se sangbadik sommilan khlai sao je mukhyamantri, rajyo mukhyamantri samani bini juktik jukto babe bo saka, thikno tongo chini Bru rok, Riyang rok Bangladeshi. Abono twi kwbangma somalochona wnglaikha. Khub shock, obak. Hani bwsa. Khoroksa ani logi, ani colleague phaiwi, MDC khoroksa phaiwi, sangbadik sommilan khlai sao. Abo juktigoto kok. Tripura rajyoni itihas, ICA department o swijak tongo hinsao. Are, nwng BJP party khlaiwi, BJP ni MDC, MLA, montri wngkhaino, je dophani kok, nijini itihasni kok pogwi thangsinai hai de. Lojja khanani dorkar. Nini ICS department, Bubagra Dhanya Manikya se okra de. Nini ICS department bo dina asai. Rajyo purno khomota mano 1972 o. Aphuru se nini 1972 ni pore se nini ICS department achai ble. Kintu ei je bororokni itihas, Bubagra Dhanya Manikya 1490 ni simi o 1520 porjonto ek nagare 30 ta bosor o Tripura rajyo no sason kayem khai phuru go. Ei je chini Riyang ni Raikwchak Raikosom senapoti ble. Abo ki itihas gok? Abar ei je khoroknwi senapoti ni netritwe Bangladesh ni Rangamati joylab khlai phaijak. Bo jukti bai no nini ICS department no swijak tongo, mukhyamantri kaham no sawi sai tongba. Tar mane Tripura rajyoni Bubagra Dhanya Manikya ni itihas tatal, nwng abo se porichoi rina nai ble na? Khub, khub wansukjaknai kok takhurok bukhurok. Miya thangwi sajaokha, ei mukhyamantri tai wisa Biharo nirbachon prochar sabhao bono je borok 2018 o dirgho 11 din lama kasawi ei IPFT rok ei BJP sorkar achuk swmainai bini sorik dol. Tamo saka NLFT ebong IPFT ei jongi gosti ugrobadi sob hatiyar sorke aya hai jo. Ei IPFT khlai joto Tiprasa neta borom gwnang tamo sorgo bo. NC Debbarma ki bolong borok? Sukla Charan Noatia ki bolong borok? Ani proshno tongo o jaga o. Borom gwnang Somjit Reang, MDC ani colleague, brother. Ei je IPFT dol, bolong borok, hinwi mani abo nini ICS department swijak tong. Rajnoitik khlai phano, bakparini kaisa sima tongnano, sima, sima, sima. Tiprasa ni bwskango hayo mosal wngwi bwsa phaikha, phaidi, ang norokno pohor phunuknai, norokno yak toloi twinai, norok ani utung utung himdi, ang norokni sothik sogoinani jagao, kuchuk sakao, pohor jagao, sal dak dak nangmani jagao norokno tonsainani ani daityo ni chwng rokni sopaio. Kintu tabuk ei je Bubagrani thansa montrono khnawi baksa, he, agi chini nanu chuchu songthani o rogo lokopro thupro rogo borok golpo samani khnao da. Ochayungni khorang, khorang mwsamani, hingke no sikal juma baklai pharo hwn. Same. Ei je Bubagrani thansani montro khnawi tabuk mane, ei bolong burasani dol, thumnairokni bonirokni dol, baksa pub phaiching thango, baksa pochim phaiching thango, baksa uttoro thango, baksa dokhino thango, mane disa hara tabuk. Thaichimo gari o phaitete achugwi naikha ta mobile o. Ei je bortoman rajyo sorkar jara porichalona khainairok, borokni somalochona, borok bason rok nugwi jora jora khaise gari achugwi khaise ang uana khaise oborok tamo. O hachuk rogo, huk rogo chini borok rok age kemene belai kwkhrang. Belai kwkhrang se chini. Obo kwran. Aborok de gudok swnamwi borok pal mini chawi de dera kha tamo. Aboni bagwi kok ulta bita sai to. Ini se ma jora jora. Jora jora khai abo butwi kwchak de wngkha. Na o waisa train ki train. Nisa mukto rajyo ek Tripura shrestho Tripura swnamnai rok. Agile khogoi si phaio. Tabole train bukda ki bukda hajar hajar koti takani phaio. Abore deba khoro baglai ba nunglai ba kobor chalai danna pila kok salai tongo sisi mani.